Abasigari, amajambazi, abanto abange. Ekero nanyora omoiseke nare konyuoma, orenge omosekere omotypist, natomete ripoti ka. Ekero arorekane ng'a my mother oitabire, that was the chance of her death, akabekerwa esumu, mpaka ekanisa Catholic emanyete ng'a mama aitetwe, ase ogwancherana ng'a anyuome. My dad ekero arwarete, nimorendete nyagitari mpaka ogokwa, nakonfeseti guilty chiogonchanda. Mama narepenteti akaconfess, agateba konya omosomba o Nyasaye natesete. So, akarigereria agateba ng'a omosomba o Nyasaye. Ripoti naetwe ekero ntagete korigia minutes ngende nyagitari komorora, lakini nkaigwa rigiya rigontebi ng'a your mother will die, nkomorusia inde ime y'ense. Ebete erio ngateba ng'a tari koba moyo ngokware, lakini narigireteti nyagitari ase baria bantebeti, ngatete ng'a ontesire sana, but she died cursing my brothers. Even my dad died cursing them. Kobaragereria Nonye pi. babwate egekundi kerarekane koba Kenya engima, abakobasapoti. Nyasae oria ore moyo ombegete koba moyo, nde most assured bendete koancha their lives. Ase eng'encho my parents, omama akwete okoragereria, Ng'aki a abatebeti, brother. ng'aki abaragereria. Agateba, nabere ntesete omosomba o Nyasae, Mikaeli, ekiara nkong'ura arenge baka chibesa chiria arire chikago chikaguntorete, ore chibesa elfu sita.